ХӀара тӀулг Мухьаммад-Селах хьокъехь 31 шо хьалха юьртахочо хӀокхунна гергара стаг боьхна бу. ТӀаккха Мухьаммад-Селах дийна волчу хенахь дуьйна, цуьнан оцу байташ тӀехь цуьнан лаам а, иштта цӀе берде гӀой, дог мерза гул алой, безаман бӀарлагӀа йогӀалаш цигахь аьлла дара. И весет кхочуш а деш, Саидов Нажмуддис юьртахочо, хӀокхунна гергарчу стага, 31 шо хьалха, вайн дуьххьарлера тӀом балале хьалхарчу шарахь, и весет кхочуш деш дӀабоьхна бу хӀара. ТӀаккха дукха адам гуллора хӀокхе, шарахь шозза бӀаьста а гурахь, дешархой, яздархой, тӀаккха хьехархой, тӀаккха вайн литературица, йозанца, байташца герго мел дерриг, бала мел берриг хӀара аре юзе хилар. Иштта и цӀе берде ю-кх хӀара. ТӀаккха Мухьаммад-Селах вайна ма-хаъара, 30-гӀа шераш юкъал тӀехдевллачу хенахь халкъалахь вевзина ву оцу шен байташца. Литератури юккъе вогӀучу хенахь дуьйна, тӀаккха ахь бехк ма биллалахь, ас яздо алий боху, иштта оцу байташ тӀера массо а халкъана цу замангахь, вайнах Сибрех бигале, хӀетахь болчу яздархошна вевзаш хьавеана ву, тӀаккха вайн Германица тӀом болабеллачу хенахь Гайрбеков хӀара Муслим, секретарь обкома а волуш, тӀаккха цаьршинна къамел хилла, 41-чу шарахь, июль баттахь аьлла ду иза, Мухьаммад-Селах кехаташ тӀехь ду иза. Делахь, махкана, боккхачу махкана тӀебеана кхерам бу, тӀаккха маттана иштта Ӏедало хьаеш йолу агитаци, пропаганда хьокъехь вайн хӀинца мотт хаарра, цу замангахь нохчийн халкъ ледаро а ма ду, тӀаккха долуш долу хьал довзуьйтуш, оцу хьокъехь вайн литература хӀетахьлерниг гӀийла а ма ю, хӀун байт еза те, хӀун илли деза те, хӀун произведени еза те боху хаттар хӀоьттина къамел хилла цаьршинна. И дерриге а кехаташ тӀехь долуш ду иза. ТӀаккха оцу магӀарехь догӀуш, «Даймехкан лоьмашка» аьлла цхьа стихотворени яздина Мухьаммад-Селах. Оцу тӀамана дуьхьало ян езар тӀекхиош, хӀокху сахьт тӀе хьуна мехала ю иза. ХӀокху сахьт хӀетахь муххале а хилла. Нохчийн маттахь яздина а ю, нохчашна лерина а ю. Оцунах кхачам а ца бина, оцу юккъе ахчо а долале, «ДоттагӀашка» аьлла кхин цхьаъ байт яздина цо. Иза а ю иштта мехала. Оцу тӀегӀоьртина малхбузехьарчу схьагӀоьртина оцу тӀем балийна дуьхьало ян езаш хилар. Цуьнан хӀун хилла тӀаккха? Хьажал, 82 000 Чечено-Ингушети оцу чуьра стаг массо а къомах верг оцу тӀаман дуьхьал дӀавахана ву оцу шерашкахь. Хьажал, иштта тӀаьхье хилла цуьнан, оцу цо и санначара бина белхаш, Ӏарби Мамакаевс, вукхара. Иштта дуьйхьа хьуна Мухьаммад-Селах и кхолларалла Ӏаламат мехала ю. Сибрех дигале хилла, тӀаккха Сибрех долчу хенахь иштта чохь хан яккхар нисделла, цуьнан и цхьаъ склад бахьана долуш, тоьхнарг 10 шо хилла, 47-чу шарахь. Сталин веллачу деношкахь, как неполитическая статья, иза ах хан юй, 10 шарах 5 шо, чохь даьккхинчул тӀаьхьа и хада а дина, цӀа ваийтина иза, май баттахь, 73-чу шарахь. ТӀаккха Киргизехь шен нахана тӀе а вахана, юха и массо а халкъ цӀа догӀучу хенахь, 77-чу шарахь, май баттахь, цӀа веана иза Нохчийчу. ТӀаккха яздархой тоба дӀахӀутту, тӀаккха нохчий балха хӀуьтту, суьйлий цигара дӀагӀо бохуш, иштта и хӀума хилла. ТӀаккха юха хьалхарчу августехь юха и стаг, карах стаг валар нисделла. Иза муха хилла хьуна аьлча, оцу денахь яздархой тобана и заседани хилла, цо эццехь къамел дина, царна дачанаш екъна хилла. Участки им выделили как первой этой волне чеченской интеллигенции. ТӀаккха в 5 часов сарахь, 1 августа 57-го года, иду в Грозном, они вышли с этого, тӀаккха трамвай тӀе, троллейбус тӀе ца ховзуш, хӀетта троллейбус ма яц, трамвай ю. Мы пешком пройдёмся и город посмотрим, и себя покажем, как чеченец в Грозном. Это же в новинку было для всех, и для нас, и для этих. ТӀаккха юха хӀорш гӀаш эца тӀе гӀуш хилла. ТӀаккха юха хьанех схьаволахь аьлла, вот этот и знакомый его подозвал, вайн тӀаккха цхьанхьа гӀуш дара тхо, ой, хьаволахь. И цара аьлла, шу дӀагӀо, ша тӀе вогӀу шуна аьлла. Эццахь чохь тӀаккха и нисделла-кх иза. И дийца деха ду, но всё это описано. ТӀаккха оцу стеган карах цхьа нохчо велла хилла до Сибрех долуш. И тӀе а витина, куьйге а бахийтина, и чекхдаьлла хилла. Шен чу а веана, ша цӀахь вац алахь аьлла, вижина Ӏаш хилла и стаг, дий хьона, дӀа оцу кӀелла волу юьртара хилла и стаг. Малхбузелхана уьш берг бевзаш эццехь. ТӀаккха неӀ тоьхна, хьанех цӀахь вуй аьлла, вайнех къамел хилчи, кхин хилчи, вай ву, вижина ву бохуш лаьтташ, хӀорш хьаькхна чу а бахана, дӀаргӀ бага тапча а тоьхна, цаьрий вийна-кх. ТӀоф аьлла бевлла дӀабахана, вай хӀун ду, мила ду, дӀай-схьай. ТӀаккха хӀетте а, делахь Сибрех а ду, вай махкахь а дац, хӀара дац, важа дац аьлла, вай нах дерзадо-кх, велларг денлац, вай дерг дала дезаш ду, хӀара чу вахийтарх нисдала хӀума а дац аьлла, куьйге а бахийтина, и чекхдаьлла. ТӀаккха ю хӀара дай, важа дай, тӀаккха довха чай мелчи корта сиха ма ло, ала дашна. ТӀаккха ю вай котамаш санна, дий хьона, хӀара а вийна ша, важа а вийна ша. Малхбузелхана хууш ма ду, ша дерг и Чикбок догара цӀа дале дуьйна, Киргизехь хилла хӀума ду иза, цӀа дахкале. 55-й, 6-й иштта шерашкахь. ТӀаккха, аха, дукха нисвелла стаг вара ша, хӀаллаквера иштта. Хьан меги, шена шен чӀирхо карай, аьлла, и меттехь цхьа пероченный урс хилла, ну, ира хилла. И метта хьадиш тӀаккха урс, урс ду кхин. Тусана онда хиларх стаг тӀаккха и боц, доц аьлча, дий хьона, логера и боккха пха буй, полностью биллина, шланги чухула санна дӀадетташ цӀий хилла. Ислам, и цуьнца къамел динарг, цуьнан кровник хилла хилий? Не, важа стаг карах велларг ву. И чекхдаьлла ду, куьйге а бахийтина дерг Малхбузелха в курсе. Не лично кровник, разве что юьртахо там, и так далее, тайпана стаг. Не более, нохчо ву-кх иза. Ва Ӏад ахьара, иза хаьара, важа хаьара, хӀан-хӀа, иза важа. Ну, гой хьуна, хӀума хьаьхнарг Дала оцу тӀе вуьгу кхин. Ду, ду, шайн под этим далахь, всё это. Ва иштта да. Шена чӀирхо карай. ХӀетте а у него не было в планах и вен. ТӀаккха и пха биллина, 5 сахьтехь больнице вигчул тӀаьхьа дӀаоьхуш долу цӀий хотя бы прищепкой прикрыть никто не догадался, от потери крови и велла. А я слышала, и гӀалгӀа вара, и нохчан. Вара, вара, вара. Фамилия известна, ша дерг хууш ду. ТӀаккха юха и меттехь тӀе нисвелла ши милцо, царна хӀара а ца вевза, важа а ца вевза. Они видят, два горных абрека, дий хьона, подрались, один лежит. Это, тӀаккха юха йиттина оцунна, Малхбузелхана оцу шина милцочо, тӀаккха хӀара милици дӀавигга, желудок кхоалгӀа дакъа дӀадоккхуш, оццул лазийна вац ша олуш хилла Малхбузелха оцу йозанаш тӀехь. ТӀаккха и был суд где-то в октябре, разговор шёл, расстрел йой, пожизненный тухий, повышенный, хӀетахьлера 25 лет тухий. ТӀаккха единственный на то время Саидбей Арсанов, Ӏимран варий, илли олуш волу, Усманов. Цуьнан да хьал тӀаьхьа а ваьлла, хӀора вежарий, йижарий, хӀорш цӀа кхачанца хилла догара. 65-м году возвратился тюрьмера, Малхбузелха цӀахь волу ваша. ТӀаккха юха, иштта, хьо вистхилахьара хӀара важа аьлла, Малхбузелха хьокъехь ша дуьненан йисте гӀуьйр ву, цхьа гӀехь сиркхо а волуш, он почти постельный режим йолуш, и Арсанов волуш, на тот момент он довольно в годах, в пожилом возрасте он, цуьнан хьокъехь ша миччахьа а вогӀур ву аьлла, единственный из писателей на суде присутствовал Саидбей Арсанов. ТӀаккха ваше, дукха къамелаш дина цо. Расстрел бохург, это было то время, когда оцу яздархошка лаккхарчу Ӏедало ладугӀуш, прислушивались мнению, вайна ма хаьара. Расстрел бохург тӀегерга а ма дита аьлла цо. Даже хьехо мегар дац, нельзя. ТӀаккха повышенный и срок ма тоха, пожизненный ма тоха, его из-под суда можно вывести бохуш, иза а лелийна цо. Если уж так необходимо расстрелять, шена и расстрел баьккхина цо. Настолько он участливо къамел дина цо эццехь. Тому свидетель и Ӏимран, да. 34 года назад цо лично дийцина соьга. Ваьхьаш ца хилла, цӀахь ма бац, цӀа бирзина ма бац хаза дӀогара. Иштта, дий хьона, щепетильный. А вай ма-аллара, дий хьона, 58-м году, когда председатель Совета министров Муслим Гайрбеков 2 недели провёл в подвалах Совмина, настолько напряжённая была обстановка социально-политическая в Грозном. В отношении чеченцев, да. Это в 58-м году. А это было в конце лета и осенью 57-го года. Цундела 2 года под расстрельной, под статьей лаьттина иза, смертной камере, туда-сюда содержался полгода на особых условиях, тухий, ца тухий, тухий, ца тухий бохуш. ТӀаккха в течение 25 шар тӀехь юьтий, 20 шар тӀехь юьтий бохуш, вот эта тяжба шла, 15 шо чохь даьккхинчул тӀаьхьа, ввиду состояния здоровья Гадаева Магомеда, 15 шаре ялийна, день в день, в 72-м году, 1 августа и цӀа ваийтина. После 15 лет отсидки. Йиснарг ерг скинуть йина. Цул тӀаьхьа, ну, эха шарахь бен ма ваьхна вац. ТӀаккха укхуза районехь мел долу, массо а коллективехь волу хьаким хьалха а вале, и тобанаш тӀаьхьа а хӀиттий, цуьнан хьурматана сийнна керта бохуш, иштта дац, хьанех цӀа веана, хӀара важа бохуш, тӀаккха Рашидов Шахид, цуьнца переписка йина ву, Алвади Шайхиев, цуьнца переписка йина ву. Фактически, можно сказать, так Гадаев Мухьаммад-Селах формировать вина ву и ши поэт конкретно. И как писатель, и как композитор, шен дешича хиларе терра, Усманов Ӏимран варий, оцунах на его творчестве хьалакхиа ву. Ӏимран дега кехат дохуш, хӀара ешал бераш аьлла хьалха Ӏуьттуш, оцу дашна тӀехь говза бара, вся эта семья чӀогӀа говза яра. ХӀинца а Ӏилман уьш, УсмановгӀар буьйцу ас. ТӀаккха оцу Гадаевна язйина стихаш ю церан. У обоих Мамакаевых, вот этих, Сулейманов Ахьмадин, кхечеран, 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 хӀинца болчеран, со кхоьру ас цхьаъ-цхьаъ юкъахӀиттарна, цуьнца бала а болуш, и вевзаш верш, байт ца язъеш висина вац, очерк ца язъеш висина вац, Дела реза хила царна. ТӀаккха оцу Ӏимрани ю цунна язйина байт, Мухьаммад-Селахна язйина. ТӀаккха юха иштта хӀуманаш ду-кх, кхин, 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 кегий, хӀинца буьйлуш болу дукха поэташа, кегий поэташа язйина ю. И муха язйо? Эс тӀедоьдуш ца хилча, цуьнца бала ца хилча ца язйо кхин байт. Гина вацахь, ладегӀна дацахь. Иштта дуй хьуна оцу яздархой тобанна юккъехь дуй хьуна корта лара мегаш, схьавеана, схьавогӀуш стаг ву-кх иза. ТӀаккха кхин ала лаара суна. И чохь волчу хенахь цунна дукха чӀогӀа дакъа лаьцна, цунна подписка еш, и газеташ дӀакхехьойтуш, журналаш, любой Мухьаммад-Селахна, шен харжах. ХӀара Хамидов Ӏабдул варий? Иза ма ву. ТӀаккха отта и до дуй хьуна курсе волуш лелла и хӀара ву Гайрбеков Муслим. Ну, цхьа куьйгаш тӀе ца кхаьчча, и ара ваккха, чу ваккха иштта дуй хьуна. ТӀаккха юха нагахь санна, тӀаьххьарчу хенахь санна, и Махьмуд, оцуьнца юкъаметтиг иштта хууш хиллехь, цунна тӀе и кхаьччахь, может, он сыграл бы. ТӀаккха хӀо чухула болу йиша-ваша, иштта и яздархой, артисташ берриг тохабелла, 65-чу шарахь, 67-чу шарахь юьртан цӀерах, мехкан цӀерах а цара коллективные письма писали, иштта в связи с состоянием здоровья ара ваккхахьара, я Нохчийчоьнна юххе хьавала вахьара бохуш. Он же на Сибирах, он отсидел основной срок. ТӀаккха и гӀуллакх Гамзатов Расуле даьлла, оцу соавтор волуш ву-кх Баймурадов Абдулсамад бохуш, Гадаев и научный соавтор ву цуьнан иза, цуьнан цӀена. Цо цуьнга яхьийтина телеграмма вайгахь ю, подлинник, почтовый, оцу шен. Оцу тӀехь текст ю. К вам подъедет Гамзатов Расул, переговори с ним по поводу, по вопросу твоего досрочного освобождения из-за здоровья и так далее, и так далее. Это в 61-м году, аьлчи 65-м году, цо и телеграмма хьаэцна, оцу юкъахь пометкаш ю, Мухьаммад-Селах йина. Расулу смогу ли? Не смог, аьлла. Иштта вопроситель. И хӀун ду те бохуш, ойла йинера ас. Гамзатов ши куьг ластийна ца вахана кхин тӀе. У него было три условия. Хьо, как чеченца я тебя не могу вывести. Хьажал хьуна. Короче, ты пишешь заявление, я народный поэт Дагестана, а там сойдёшь там за тата, за мата, да, он любого, аьлла, иштта хилла условия. Во-вторых, ша Брежнев тӀе хьо хьан гӀуллакх чекхдоккху. Во-вторых, дуй хьуна, хьуна Махачкалахь болх ло, дача, машина, рабочее место. И третье, я щас, ну, из этого ряда хилла. ТӀаккха Брежневга дӀадийца таро ю шен хьуна, ну, как чеченца не могу я тебя. Ой, гора меттиг яа, дӀа замёртвый волуш дуй хьуна, висал ву бохуш. Хьан волу кӀант хьо ву боху, хьажа ладогӀа хьайна аьлла. Короче, цаьршинна барт ца хилла, ты свободен аьлла цо цуьнга. И тот вышел, и цхьаьна яздархой оцара ни бур-бур не сказали. ХӀинца Гамзатов метта Расул нохчо хиллехьара, если б даже и ши лерг лаьцна, ши маьӀ лаьцна, цо и аравоккхур вара. Лаахь, цо ша ма ваккха баьхчи. Ну, так получилось. До сих пор вай хӀинца бехке ма ду лакха коьртачу Ӏедална хьалха. До сих пор этот шлейф за нами тянется. Иштта лелла хӀуманаш дийца дукха ду, ва амма национальную интеллигенцию, представителей отдельных угнетают, там, притесняют, иштта атта чу бух карваж бохуш. Когда вот эти сигналы доходили вплоть до Индии и Японии, совет Ӏедало хӀун дира? Хьажал хьуна, оцу шегахь долчу, доцчу гӀиллакхашна бахьана чӀогӀа хӀоттош дара кхин совет Ӏедал. Хьажал хьуна, цара хӀун до? ХӀо гондахь мел болу КулиевгӀар, КугультиновгӀар, КишоковгӀар, ГамзатовгӀар, АхматовгӀар берриг схьа а гулбай, за казённые пирожки они их стали возить по всему миру, по обоим Америкам, особенно по третьему миру, дуй? В Индию, в Индонезию, в Кубу, в Никарагуа. До сих пор можно узреть фотографии. Я лично смотрел, оцу изданеш тӀехь, церан арайиллина книганаш тӀехь ду уьш, когда Гамзатов Кастрон хьалха, Индира Гандин хьалха куьйгаш лоьцуш дуьйхьна, через стол сидят, разговаривают. МаьӀна хӀун дара цуьнан? Хьажал, как мы лелеем национальную интеллигенцию, представителей. Неужели вы думаете, каким-то дуьйхьна чуьр-чуьрзера каким-то Гадаевым будем издеваться или там незаслуженно сажать его там, или там под расстрел подвести? Нет же, боху хӀума чу дилла. Всё это есть, документально всё это есть. Мухьаммад Салах лаьцна дийцам ирча дукха хӀуманаш ду, амма гуттар а айса цунах теллина долу хӀума дуьйцур ду аса, хӀунда аьлча Мухьаммад Салаха дукхахболчарна массарна поэзи бахьана долуш дика вевзина ву. ХӀунда аьлча цуьнан поэзи бахьана долуш. Ткъа аса цуьнан теллинарг цуьнан проза ю. Аса, суна схьахетарехь, аса теллинчу цунах лаьцна масех Ӏилман статья язйина аса, оцу цуьнан прозех лаьцна. Аса ала дерг хӀун ду? Оцу Мухьаммад Салахьан санна таханлерчу дийнахь прозехь олуш долу дош дуй нохчийн маттахь. Иза говза аьлла автор. Автор эр ду-кх вай нохчийн маттахь язйина йолчу букъаш юкъахь, наггахь вуй те аьлла, оццул чӀогӀа говза аьлла дош ду цуьнан именно прозехь. Суна схьахетарехь, цуьнан проза оцу поэзил а чӀогӀа юй те аьлла, оццул ала догӀуш дош ду, мел вайна халахеташ делахь а, цуьнан прозех йисина масех кхо-диъ дийцар бен дац. Аса кхоччуш дийцина. Царна юкъахь «Вер-витар», «Нус» бохуш, уьш масех дош ду уьш. Амма и «Вер-витар», вай хьан и талла доладелча, цу, и лист доладелча, цу тӀехь нохчийн гӀиллакх, нохчийн амал, нохчийн мотт, и ша дерриге цхьаьний эделла, оцунца чӀогӀа ахь дуьстича хенахь, хазнех санна мехала болх хета суна. ХӀунда ю и мехала? Лингвокультура олуш ду-кх цхьа хӀума. Нохчийн лингвокультурехь, именно и санна нохчийн лингвокультурехь яздина дийцар суна наггахь гина дац нохчийн маттахь яздина. Цундела и проза нохчийн маттахь йолу цо и яздина йолу и проза, иза хазнех санна йоккха мехала хета суна цо. Нурваби, уггар хьуна чӀогӀа дагах кхетта произведение, ну, ХӀинца оцу «Вер-витар» тӀехь, и ша дерриге дийцарш ду, уьш масех дийцар ду, уьш «Вер-витар» оцу тӀехь. Цу тӀехь суна уггаре деза хеттарг хӀун ду? Цу тӀехь хилла хӀуманаш ду оцу тӀехь, бакъдина хилла хӀуманаш ду оцу тӀехь дуьйцуш дерш. И цул сов, иза хилла хӀуманаш дуьйцучу хенахь, цара буьйцуш берш цхьа турпалхой нах бац. Вай арахь Ӏаш болу, вай муьлхха хьалаьцча Ӏаш болу, оцу юьртахь Ӏаш болу юьртахой буй, и цу уьш бу церан. Церан вовшашца хилла долу гӀиллакх, яхь, церан юьхь, и цара вовшашца лелийна йолу оьздангалла. Шайна мел боккха бала тӀебеанчу хенахь, собарех, нохчаллех уьш боха а ца бохуш, цара уьш вовшашца лелийна ур-атталла, мостагӀашца лелийна долу гӀиллакхаш дуй, оцу наха лелийна ду уьш. Уьш цхьа вай массарна хӀокху дуьненахь бу уьш турпалхой бац, могӀарера адам ду-кх уьш. Уццул церан юкъаметтиг хилар, и нохчалла цу тӀехь гойтуш яздина хилар, цул доккха мехала хӀума суна хета а ца хийтира оцу тӀехь. Даш масал дара и муьлххачунна дӀахӀотта. Аса сайн лекцешкахь студенташка даимна нохчийн литература даимна юьйцуш ю, хӀунда юьйцуш ю, и нохчийн мотт а, со иностранный мотт Ӏамо дикан валахь а, Нагахь санна хьуна хьайн мотт хууш бацахь, уггаре коьрта хьуна хьайн культура, хьайн мотт хууш бацахь, нехан къам, нехан къам цхьа мотт буьйцур-м бу ахь, но и мотт хаар суна ала йиш яц хьуна. ХӀунда аьлча хьайн мотт хьуна хууш ца хилча, кхин мотт хьуна хаийла а яц. ХӀунда аьлча хьайн культура, хьайн халкъ хьуна довзуш ца хилча, кхин хьо хьайн мила ву хьуна хууш ца хилча, кхиниг муха вевзар ву? И хӀума и ду-кх ас бохург. Хьо хьайна хьо вевзаш ца хилчахь, кхиниг мила ву муха хуур ду сагана? А? Цундела и уггаре хьалха и нохчийн мотт бух тӀера дӀайолало шуьга гойтуш ду оха цунна, муьлхха культура, муьлхха къам, муьлхха мотт, оцу мотт тӀера дӀаболалуш бу уьш уггаре хьалха цкъа хьайн мотт тӀехь йолу мехаллаш юй, уьш билгал а яхе, и мехаллаш кхечу культурехь муха ю те, и мехаллаш кхечу наха муха лоруш ю те алий, уьш вовшах дуста а дустуш, иштта Ӏамош бу и нохчийн мотт тхайн студенташа. Цунна тӀаьхьа ткъа цигахь лелаш масех кружокаш ю оцу тӀехь, хаза нехан санна церан оцу хӀуманца бала бу, чӀогӀа интерес ю йоккха бакъдерг а студентийн. Иштта дика болх дӀабоьду тхан, Дала мукъ лахь. Дуьххьара суна вуьйцуш хезна, кехаташ дуьйцуш, тхан дега догӀу кехат сех-сех дагӀа. Иштта вевзаш вара, гар дуьххьара бакъдерг аьлча, тхан гар хилар, 1 августехь, 1 августехь 1972-чу шарахь хилла. Эццахь цӀа веана, лаьттачуьра цӀа валийна. Эццахь вевзина суна, тӀаккха цул тӀаьхьа валлалц бохург санна иштта Ӏийра. Шу воккхах волу деваша варий, варий арса? Кхин ма вацара иза, бе. И цхьаъ бен вацара. Деваша. Иштта Ӏийра тхо, и цомгуш хилира, тӀаккха дукха хан ялале больницехь лаьттира, больнице со бакъдерг аьлча, оцу хенахь Нажи-Юьртахь балхахь вара редакцехь. Ӏуьйранна, суьйранна водура со. ТӀаьхьа водар, водар? Ну, иштта дара-кх и гӀаравалар. Нахе хьан мера иза, яздеш хӀумаш яра, гойтуш яра, хьожуш бара нах. Дагахь хууш бара, тхайнаш бара и цунна, и стихотворенеш хӀумаш дагахь хууш. А бакъалла и хӀун гулйина уьш арахецнарг райкоман, Дадашев райкоман, Дела реза хуьлда цунна, цу накъосташна, Шаьд Рашидов, цара иштта цхьаьна а тохий, шиъ томник араелла, юхсул тӀаккха цхьа киншка араелла церан. Арсен, суна хезна, кӀант хилла аьлла цунна. Суна кӀант вара, Казбек цӀе йолуш. Тхо Средняя Азия цӀа дахкале хӀокхура дӀа а ваха, тхол хьалха цӀа веанера Средняя Азера. Гергарчу нахаца. ТӀаккха цул тӀаьхьа я эцна вахана шен нана йолчу. Цуьнан юха цӀа, цул тӀаьхьа дикка хан яьлча, цӀа веана хӀокху йолу массо а меттиг гергара нах болчухула лелла, юха дӀа а вахара, эццахь дӀакхелхина иза. Цунна хӀинца бераш, кӀант ву-кх цхьаъ висна цунна, цхьаъ. Мухьаммад-Салахь шича кӀант ву со. ТӀаккха цуьнан со ворхӀалгӀачохь, ялхалгӀачохь классехь хӀокху средней школехь доьшуш волчу хенахь письмо яздора ас цуьнга. Цо дуьхьал хьан письмош даийтора. Ширвани, а седьмой классехь волчу хенахь хӀун яздора ахь цуьнга? Коьрта чохь хӀун дара теша цуьнга язда аьлла? Делахь, хӀинца и воккха ламнал воккха поэт, учёный ву иза, суна иза юххера гергара стаг вара. Цуьнга хӀума хатта йиш йолуш. Масала, цкъа хатта письмо дахьийтинера ас цуьнга. Иштта хьо дуккха зеделларг долуш вара, суна иштта дахарна некъ хьоьхур барий ахь аьлла. ТӀаккха цо, и муха стаг вара хьуна аьлча, и жимачуьнций, воккхачуьнций хаза нехан санна тидаме, лераме стаг вара и. ТӀаккха цо соьга даийтинера письмо. Оьрсийн маттахь даийра и переписка, бакъдерг дийцича. Цхьаъ гу тӀехь хьалайтора цо, важа оцу когашкахь хьалайтора цо. ТӀаккха оцу бухь волчо хаттар далахь тӀехь волчуьнга, иштта хӀун го хьуна аьлла. ТӀаккха цо дийца а дийцира боху. Дуккха хӀо бухь волчун сурт хӀоттар боху. Делахь а, цкъа а оцу гу тӀе ша хьала ца ваьлча, цунна гур дац и дерриге. Иштта ду и хьан гӀуллакх боху, хӀинца ахь шега хоьттург боху. Шен дахар шен дахар ду, хьайниг кхин тайпа хир ду. Деша а деза, школа дика чекхъяккха а еза, тӀаккха институт яккха еза, иштта дӀакхин, иштта аьллера цо. Цкъа дӀахьайтинчу письмонна дуьхьал цо суна стихотворени яийтинера. Дукха дерг а хӀинца и керла яьлла, и переписка керла яьлла боху аса. Воьлла со-м цамгарех дехачу шерашца, зовкхо со хьега а вац. Виллина-ваьллина чамза мел дашца, мерзачийн чам а бовзац. Делахь а седан нур санна, делахь а наг-наггахь седан нур санна, генара бералла го. Лепаш схьахӀуттий цо, пахдатташ санна, шегахьа оза а во. Со цецваьккхинарг хӀун дара, хӀинца пахдаттар, хӀинца поэзи юкъа далийна-кх цо и дош далийний, пахдаттарш боху дош ша, дӀо хаспаш дохучу нехан дош ма ду иза. Мясников. Как новатор, мел говза юкъадалийна цо и дош поэзи, мел дика и вписывает, догӀучу метте хӀотта а дина. Иштта стаг вара-кх иза, ара, дукха а ца вехара иза, жимма Ӏийр вац те моьттуш паргӀат дара тхо дерриге а, арзен верг, кхин верг. Дукха а ца вехара цӀа веанчул тӀаьхьа, кхалхар нисделира цуьнан. ТӀаккха и цӀа веанчу хенахь кхин цхьа хӀума дара со цецваьлла. И цӀа веанчу хенахь иштта чудоьлхуш дара тхо, Арсен тӀаьхьа ву, со хьалха ву, кхин шиъ-кхоъ вара-кх тхо иштта гергарнаш. Чудоьлхуш долчу хенахь, цуьнан накъосталлин дӀахӀоьттина волчу Ӏуспаш тхо дийца волавелла иза. Собар де, элира цо цуьнга. Ца оьшу хьуна ахь дийца, аматашций бевзар бу суна уьш аьлла. Оццул шен цӀа сатуьйсуш, хӀокхахь долчу адамийн аматаш тӀехь дагахь латтош хиллера-кх иза. Халкъана, махкана, дуьненна дукха веза, цкъа хьалха шен цӀахь дукха везийта веза. ХӀокхахь болу шен цӀахь болчарна, тхуна массарна а и дукха везар, цунна тхо дезар ду-кх. ТӀаккха хӀокху цӀахь дукха везар, и тӀаккха махкахь дукха везар, и тӀаккха хӀинца дуьненна гӀараваьлла поэт, яздархо ву-кх иза. Суна Мухьаммад-Салах ша дага-м ца вогӀу, но цуьнан цхьацца хӀуманаш еш аса, и баккхийчара вийцар, тӀаккха цуьнан хӀуманаш еш, цуьнан анализ яккхичий, нохчийн къоман, массо а къоман ойла еш. Хьекъал Дала делла чӀогӀа инзаре хьекъал долуш стаг хилла, и доьналла а хилла, цуьнан гӀиллакх, эхь, бехк. Диканиг Дала адамна луш дерг дерриге цуьнгахь хилла-кх. Иштта. И доккха дозалла ду-кх. Дера ду, и доккха дозалла ду. И мел вевзачарна, и нохчашна юкъера валар, массо а нохчийчунна а дозалла хета суна-м иза. Ваша, хьадийцахь, хьуна цӀе тиллинарг Мухьаммад-Салахь ву вуй, хьо винчу хенахь, цунах лаьцна хьадийцахь. Ву боху, суна хаа ма дац, даймохк биц ца болуьйту аьлла тиллина боху цо и цӀе. Кавказ аьлла. Шун дас дийцина-кх суна. Тхо шун да цхьаъ ву, цо иштта дийцина, иштта тиллина боху. Иштта дӀавийца дага ван а ца вогӀу, Киргизехь долуш, масазза веана и. ХӀара Арсен хӀетахь зим вара. И шен язъеш, Оха тӀаьхьахӀоттийла хилар, хӀара хьалхахь уьдуш хилар. ТӀаккха охьа а кхетий, чӀагӀ а алий, мохь болуш хилла оха. Юха цо: «Валахь, хӀара кӀант, хӀора ах сахьт мосделла охьа а кхета, мохь хьокху оха чӀогӀа». Иштта и хабар дуьйцуш дара тхо оцу цхьана хенахь, и хӀинца хӀун хан ю-м суна дага а ца догӀу. ХӀокхунна тем более дагӀац хӀара ду, хӀара тӀаккха зен вара. Тхо кегий хилла, он с нами не жил. ТӀаккха цул тӀаьхьа эццара вайн хӀокху Нохчийчу веана и. ТӀаккха иштта цхьа гӀуллакхаш нисделла тхо. Цхьаьна доцца Ӏарах ца хилла. Вай цхьаьна уллохь ца Ӏийна бара сан, ца Ӏийна, ца Ӏийна. Общение ца хилла, и ца хилча тӀаккха цуьнах. Со цкъа отту задарахь нисвелла цаьргахь. Бамбалахь хьуна доьлху аьлла дахана тхо. Эццахь тхо дӀадоьлхуш йолу машен тӀе нисвелла, Казбек оцу тӀе нисвелла. Со охьа а ваьссина, дӀаваха. Ледара хӀума дара. Со охьа а ваьссина, дӀаваха. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь хьалагӀаьттича, ло дара диллина. Коре хӀоьттина Ӏаш тхан деваша а вара. «Ломбек, хьажал ахьа лахьийна бамба», — аьлла, ара охьадиллина ло гайтира цо. Алара цунна, кӀезиг хилла и гар. Дезар эца кхин, хӀетахь бахаш. Ну, ца хилла, да-нана хьалхе делла, йиша ца хилла. ТӀаккха хӀорш дӀадитта хенахь, и чу велла, важа чу велла, тӀаккха тхо кегий хилла, вот, и тӀаккха и ас боху, сан единственное, я помню, и со педучилище чекхваьлча и цӀа веана, вот, эццахь тхо цхьа кӀезиг Ӏийна. Юха и больнице вахана, тӀаккха декабрехь велла и 24-го цӀа валийна, как раз суббота дара, и доккха диллина ло дара, суна дагадогӀу. ТӀаккха со цунна тӀаьхьа яхана, болхе, Нажи-Юрт больнице. ДӀабалана со юкъа лош дӀа юрт. Аса эхьа агӀор вара, хьалха агӀор воцуш. Аса элира цуьнга, хьажа ваша, ца уже тяжело вара. Хьалха хьуна иштта хилча хаза хир дацара аьлла. ХӀан-хӀа. До бунхадхой дукха го шена-м, элира цо. Юха тӀаккха и цхьа чӀогӀа волуш, иштта переживать деш Ӏаш долуш тхо, тӀаккха цо тхуна, суна, Дала гечдойла тхан ярчугӀан хозяйкина, цхьа бухкхий Ӏешаш баийтинера цо, оцу суьйранна, кхана тховса лаьа, оцу суьйранна. Цаьршинга шаьшшинна къурдаш ма бе ала, ша дукха дика ву ала, хӀара Ӏешаш бан ала. Иштта и цхьа кӀеззиг воспоминанеш ю аьлла баара аса. Юха, хӀаъ, цо цхьана дийнахь элира, ахь шена хӀоаш кхехкадой? Эр кхехкадо, элира аса. А я обычно вкрутую кхехкош долу, аса тӀаккха хьуна иштта, хӀан, шена иштта ма ца еза, элира. Хьо соьга 2 минотехь кхехкийта олуш, аса 3 минотехь кхехкийча, иштта диъ цо, хӀумма а ца бохуш. Цхьа чӀогӀа цунна некъаш бахка, садикаш я, школаш я, иштта хьалхьажаре чӀогӀа йовха яра хӀетахь веанчу хенахь. Эцу наха юкъа со дӀасалеш тхан, я амма хьалха юьллуш дӀайоккхуш нах боху де. Кхин тхан иштта охьаховш хилла ца хилира, и кадр вара. ТӀаккха иштта сайн урывками хезиг ду ас боху. Мухьаммад Салах далчу дерг тхан дефича вара. Тхо веси-йиси тӀаьхьенаш ю, охьадогӀуш. ТӀаккха тхан дас, тхан да и Мухьаммад Салах гӀехь тера вогӀу, Вовшахлахь, юьхьмарш тӀе, тӀаккха гергарло чӀогӀа лелийна цара, ши чо хиларал совдаьккхина. Ну, со-м и дийца лаьаш яц, со ала лаьаш дерг хӀун ду аьлча, и тхан дешиша Дала дуьнен чохь дукха хӀума делла цунна. Ӏелам стаг хилла иза. Яздархо хилла. ТӀаккха дукха агӀонаш Дала гайтина цунна, елла цунна. ТӀаккха хӀинца хьадийцарехь, суна сайна хаьаш дац, но хьадийцарехь, оцу Къуръан чохь яздина ду боху, тӀуьрнене бохург вай космос ма дуй. Оцу тӀуьрнен чу вахара, цуьнан ков дастара ворота, космос еллара. Бусалба адамо цуьнан исчислени йича бен хир дац аьлла. ТӀаккха и таханлерчу дийнахь вай дуккха хан ма ю, вайл хьалха берш Ӏийна, хӀинца Ӏаш ду вай, кхин а Ӏийр бу, Дала мукъ лахь. И хӀуманаш дукха хаац вайна, хӀунда аьлча и ца хаийта кхин цхьацца бахьанаш ма ду вайна юкъахь лелош. ТӀаккха адама шен таханлерчу дийнахь даха дӀахӀорта а лаарна, дуккха хӀума тӀехьа ма тоьтту вай и хьалха дале, Ӏар-дахар. Цундела и хӀуманаш ца хаьа аьлла гӀерта массарна а иштта. ТӀаккха хаарг хир ву, ца хууш берш дукха бу. Оцу баккхийчара дуьйцуш хезна суна иза. И яздархо хиларал сов, и учёный хилла, и математик хилла, астроном хилла. Хьажал, физическая составляющая, и хӀуманаш дукха хилла цунна Дала делла. ТӀаккха цо йина исчисленеш ю, оцуьнца царна космосе бахара беспрепятственно. ХӀунда аьлча цкъа, шозза, кхузза мелла, и хӀуманаш галдаьллачу хенахь Ӏедало хаа ма ца хоуьйту, муьлхха Ӏедал хилча, хӀунда аьлча галдаьлларг цхьаннена а ца лаьа хаийта, адамана а ца лаьа, хьажал. ТӀаккха и Дала чӀогӀа дукха хӀуманаш делла хилла цунна. ХӀунда делла аьлча, Дала ма бохху, цӀена стаг хилла иза, бусалба стаг хилла иза, нахаца комаьрша дийна хилла иза. ТӀаккха цуьнан хӀуманаш суна чул дика хууш берш хир бу. Ну, и агӀо оха тхайн цӀахь юьйцу-кх, тхайна и доккха ма хетта дела. Тхайх волу дела и. ТӀаккха тхо хӀинца цуьнан нана, цуьнан дена, цуьнан ненан нана хилира вайшинна иза? Тепсуркъ-Хьажи йоӀ, тӀаьхьенаш ма ю уьш? ХӀаъ. Цуьнан нана, тхан деда да, уьш йиша-ваша хилла, хӀинца оцу Нажи-Юьртахь зерат ма дуй. Оцу зерат чохь дуьххьара билгалваьлла, нисвелла оцу чу хӀинца зерат дуьххьара, Махьам-Хьажа бохуш Дала къайле цӀе яьрга. Цуьнан цӀарах ду иза, тӀаккха цул тӀаьхьа шолгӀаниг ву оцу чохь Батал-Хьажа Дала къайле цӀе яьрга. ТӀаккха и дуьххьарлерниг тхан деда дас цунна Дала билгалваьккхина. Нисделла ду иза. Со и хӀума хӀунда ала гӀерта шу аьлча, уьш цхьа диканна Дала билгалбаьхна нах ца хилча дуй, иццахь агӀор, вукху агӀор хилийтур дацара, хӀунда и Тепсуркъ-Хьажа, цуьнан иза уьш йиша-ваша хилла. ТӀаккха Дала хьастина нах хилла уьш. ТӀаккха эрам ду и вахар хало дукха ца хилла аьлла. Делахь а хаза ваьккхина иза. Дукха хилча хаза ваьккхина, хӀунда аьлча цо бӀешерашкахь баьхна болу нахана карх ца долу, карх дала цунна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду цуьнан олуш. Цхьана тюрьма чуьра вукху тюрьма чу вигчу хенахь, оцу тюрьма начальнико 600 килограммов цо яздина, цуьнан труд. Дукха ма дуй иза? 600 килограммов. И ша дӀакхоьхьуш хилла бац, цунна кехат луш хилла, кхин хилла. Ну, и чу йолун волуш, и цунна кехат луш хилча, ма гойтуш хилча. Цхьанхьара цхьа бакъо йоцуш ма дац иза. Просто цхьа начальник цунна. Лоруш хилла цара. Оьшуш хилла цуьнан хьекъал, цунна хаьара. Нийса хета хьуна ас бохург? ТӀаккха цо и дӀакхоьхьучу хенахь, цуьнан хӀинца тӀехӀоттийна волу конвоир. Цунна и ца дезийла, уьш гӀеххьа жӀаьлин маттана Ӏамийна нах ма буй уьш. Хьажал. Цо тӀаккха олу цуьнга, и хьан хӀуманаш кӀордийна шена дӀакхехьар. Хьо сиха ца лелахь, ша топ тухур ю хьуна аьлла. ТӀаккха цо аьлча, милли шу мацалла, дукха хаза паргӀат вахана, оцу ша яздина, оцу шен кехаташ, хӀинца и стопканаш дуьйцу хьуна кечйина йолу, эс тӀе охьахе. Цуьнга дӀахьажа, цуьнга элира бахара цо оьрсех: «Стреляй, если ты мужчина», аьлла. Доккха хӀума ду дуй? ТӀаккха начальникана и хӀунда хиъна аьлча, цхьаъ цхьаъ тӀаьхьахӀоьттина хилар ву-кх. Цо тӀаккха шен и конвоира човха а вина, хӀара хьаста а хьаьстина, хьо валлалц ладоьгӀур ду хьуна цара аьлла, дӀаяхьийтина бах цуьнца. ТӀаккха 600 килограммов труда. Не 60, а 600. 600 килограммов труда. Почти тонна. Это много. А где это всё? А вот вопрос. Не у нас. А цӀа воцучарна цо йиънарг хӀинца тхан дас алар далча дарг. Байталш яздина хӀума кхин иштта. Ну, поэзия больше. ЦӀа больница волчу хенахь хилла, Ӏашо Тарусовела тӀаьхьа болуш тетрадь общая полностью я исписанная хилла, но эта тетрадь пропала. И велчу тӀаьхьа.